Buscando el bienestar animal, la Alcaldía de Madrid viene realizando visitas periódicas al refugio municipal, suministrando insumos con más de 74 bultos de concentrado, así como esterilizaciones para todos los caninos. En lo que va corrido de este gobierno se ha logrado realizar varias jornadas de vacunación antirrábica, beneficiando a más de 8.500 caninos y felinos, así como 752 esterilizaciones gratuitas, 183 procesos de adopción, entre otras acciones. Estas acciones son lideradas por la Secretaría de Desarrollo Económico y Ambiente a través del Área Ambiente, apoyados por la Dirección Local de Salud de la Secretaría de Educación y Desarrollo Social. Si tiene alguna denuncia o un caso de maltrato, puede comunicarse a la línea 322-829-7020.